Kalian tahu nggak, nasi goreng itu awalnya buat nyelamatin nasi sisa. Di Tiongkok abad ke-6, nasi yang udah dingin digoreng ulang biar nggak mubazir. Soalnya belum ada kulkas. Pas orang Tionghoa merantau ke Nusantara sekitar abad ke-10, kebiasaan itu ikut dibawa. Tapi di sini rasanya berubah, dibumbui sambal, kecap manis, dan pete. Jadi lebih enak, lebih cocok ke lidah orang Indonesia. Dan anehnya, yang dikenal dunia justru Persijita.